Cześć, witajcie serdecznie. Witam Was w kolejnym wideo. W dzisiejszym filmie chcę Wam przekazać 10 wskazówek, które pomogą Wam w znalezieniu pomysłu na biznes. Podczas tego wideo będą też dostępne ćwiczenia, które będziecie mogli wykonywać i to wideo będzie w formie podcastu. Więc jeżeli chcecie sobie robić coś, oprócz tego, że będziecie słuchać tego wideo, to podczas tego podcastu będziecie mogli to zrobić. No to zaczynamy. Punkt pierwszy to znalezienie problemu, który potrafisz rozwiązać. Najważniejsze w szukaniu pomysłu na biznes jest dostrzeżenie problemu, który wymaga rozwiązania i to ma być problem, który Ty jesteś w stanie rozwiązać swoim produktem lub usługą. To bardzo ważne. Musisz mieć pomysł na to, w jaki sposób rozwiązać jeden konkretny problem. Jest to problem, z którym zmaga się obecnie społeczeństwo. Problem, który wymaga rozwiązania. I teraz w oparciu o te problemy, które dostrzegasz, bo mogą być też grupą problemów, stwórz produkt lub usługę. Następnie, kiedy stworzysz produkt lub usługę, musisz ustalić, w jaki sposób zmieni się życie klienta po zakupie Twojego produktu lub skorzystaniu z Twojej usługi. Musisz przedstawić klientowi krok po kroku, co się stanie, jeśli kupi Twój produkt lub usługę, jak zmieni się jego życie, a następnie pokaż mu rezultat końcowy. To będzie właśnie ta dźwignia, która sprawi, że klient będzie chciał zakupić Twój produkt lub usługę. I dlaczego to jest ważne w kontekście szukania pomysłu na biznes? Dlatego, że bardzo często nie wiemy, co chcemy stworzyć za biznes, jaką firmę chcemy otworzyć, ale mamy pomysł na produkt lub usługę. I teraz, jeżeli masz taki pomysł na produkt, możesz później stworzyć kilka takich produktów, które będą rozwiązywały różne problemy, albo jeden problem za pomocą różnych sposobów. I w momencie, kiedy masz kilka takich już produktów i usług, dużo łatwiej jest Ci określić kategorię, grupę, branżę i wszystko tak naprawdę inne w firmie i dzięki temu będzie Ci dużo łatwiej znaleźć swój pomysł na biznes. Ok, jeżeli znalazłeś już jakiś problem, który potrafisz rozwiązać, przejdźmy do kolejnego punktu. Rób to, co kochasz. Teraz podam Ci jeden cytat, pewnie słyszałeś go w przeszłości. Wybierz pracę, którą kochasz i nie przepracujesz ani jednego dnia więcej w Twoim życiu. To cytat Konfucjusza. I teraz tak naprawdę podczas szukania pomysłu na biznes chodzi o to, abyś znalazł taką rzecz, którą mógłbyś robić każdego dnia i nie musiałbyś nawet za to otrzymywać wynagrodzenia. Oczywiście prowadzenie biznesu wiąże się z tym, że chcemy, poza tym, że rozwiązać problem na rynku, przede wszystkim chcemy zarabiać pieniądze, to jest jasne. Natomiast znalezienie takiej czynności, którą mógłbyś robić każdego dnia i nie musiałbyś nawet za to otrzymywać wynagrodzenia, jest znalezieniem punktu, w którym Ty odnajdujesz się jako osoba w społeczeństwie. I teraz ta czynność, którą wykonywałbyś, jest prawdopodobnie tym, w czym najlepiej odnalazłbyś się w Twoim biznesie. I teraz wpływ na pracę, którą wykonujesz, możemy podzielić na dwie kategorie. Pierwszy wpływ to będzie efekt pracy, którą wykonujesz pod przymusem, dlatego że ktoś Ci coś każe lub Ty sam określiłeś to, że chcesz to robić, bo są z tego dobre pieniądze. Ale nie do końca jest to coś, co lubisz, nie do końca jest to coś, co kochasz. I drugi wpływ na pracę to coś, z czym bardzo utożsamiasz się. Coś, co sprawia Ci przyjemność. Co może być takim przykładem? Załóżmy, że lubisz pracę na świeżym powietrzu i lubisz piłkę nożną. To otworzenie szkółki piłkarskiej byłoby tutaj dobrym rozwiązaniem. Dlatego, że spędzasz czas na świeżym powietrzu i robisz coś, co kochasz. Natomiast jeśli masz dokładnie tę samą preferencję, te same zainteresowania, a poszedłbyś do pracy jako pomoc kuchenna, to być może miałbyś też dobre pieniądze, jeżeli znajdziesz dobre miejsce, ale zmuszałbyś się do tego. I to jest właśnie ta różnica.
I podczas procesu szukania pomysłu na biznes, my musimy dojść do takiego miejsca, w którym wiemy, co kochamy i możemy na tym zarabiać. Są oczywiście takie branże, w których dużo trudniej jest zarobić pieniądze, ale da się to zrobić. I efekt skali może w przyszłości też omówimy, ale to nie w tym wideo. Na tym filmie chcę skupić się tylko i wyłącznie na znalezieniu pomysłu na biznes. Dlatego to, co jest ważne, to, żebyś rozpisał sobie na kartce papieru wszystkie swoje pasje, wszystkie te rzeczy, które Cię cieszą, które sprawiają Ci radość. To jest dosyć istotne w szukaniu pomysłu na biznes, dlatego że możemy mieć ogromną ilość pomysłów na biznes, ale nie każdy pomysł na biznes, który przyjdzie nam do głowy, będzie tym, co kochamy, tym, co chcemy robić, tym, co sprawia nam przyjemność. I w oparciu o listę tych wszystkich rzeczy, które są Twoją pasją, które sprawiają Ci radość, dużo łatwiej będzie Ci wyselekcjonować pomysł na biznes, ten, który będzie bardziej tożsamy z Tobą, ten, który będzie bardziej odpowiedni dla Ciebie. I przejdźmy do kolejnego punktu. Kolejny punkt będzie, myślę, że dosyć istotny, jeżeli jesteś osobą, która rozwija swoją kreatywność. Bardzo polecam Ci rozwijać swoją kreatywność, dlatego że dużo łatwiej będzie Ci znaleźć rozwiązania problemów, które będą pojawiały się w firmie, a zapewniam Cię, że będą się pojawiać w Twojej firmie problemy. Natomiast nie tylko w firmie będą pojawiać się te problemy, ale i u Twoich klientów. Nie pamiętaj, że będą pojawiać się możliwości, aby zarobić dodatkowe pieniądze tylko w momencie, gdy będziesz odwiedzać klienta. I teraz jesteś umówiony na wykonanie jakiejś pracy, a z biegiem czasu, kiedy wykonujesz jakieś zlecenie lub dostarczasz jakiś produkt, pojawi się okazja, aby zarobić dodatkowe pieniądze. I teraz kreatywność pomoże Ci znaleźć coś dodatkowego, co możesz zaoferować klientowi. Może to być pomysł na nowy produkt, na nową usługę i dany klient, z którym współpracujesz w danym momencie, będzie Twoim, nazwijmy to, królikiem doświadczalnym. Będzie to pierwsze przetarcie szlaków, będzie to miejsce, gdzie będziesz pionierem. No dobrze, przejdźmy do punktu numer 3. Punkt numer 3 to odwiedź hurtownie i sklepy z asortymentem dla biznesu. Odwiedzanie hurtowni z asortymentem dla branży HoReCa, dla branży biznesowej jest dosyć fajnym ćwiczeniem i tak jak wspomniałem wcześniej, jest to coś, co pomoże Ci rozwinąć kreatywność. Dlatego, że chodząc po sklepie i obserwując dostępny asortyment, jesteś w stanie stworzyć gotowe schematy działania. I teraz, co mam na myśli? Tutaj zrób sobie też kolejne ćwiczenie. Jeżeli masz oczywiście możliwość odwiedzenia jakiejś hurtowni lub sklepu z asortymentem dla biznesu, idź do takiego sklepu i oglądaj ten asortyment. Chodź między tymi półkami i Twoim ćwiczeniem, które będziesz mógł wykonać wtedy, jest ustalenie, co mógłbyś otworzyć i w jaki sposób zarabiać pieniądze, wykorzystując dostępny w tej hurtowni lub w tym sklepie asortyment. Jest to dosyć fajne, trochę jako zabawa, trochę jako ćwiczenie, ale załóżmy, że chodzisz po... Nie chcę wymieniać jakichś konkretnych tutaj firm, ani hurtowni, żeby też nie robić reklam. No jest kilka takich wiodących hurtowni ogólnobiznesowych, zarówno dla branży HoReCa, jak i dla klienta z innych branż, które możesz odwiedzić. Niektóre są za przyzwoleniem, niektóre są z kartą, niektóre są takie, że potrzebujesz tylko wejść. Ustal po prostu, gdzie znajdują się jakieś hurtownie z asortymentem dla biznesu, odwiedź taką hurtownię i spróbuj utworzyć co najmniej 3 różne biznesy w oparciu o asortyment, który znajduje się w tej hurtowni. Po prostu widzisz jakiś asortyment. Załóżmy, że to będą ręczniki papierowe. Widzisz ręcznik papierowy, obok widzisz jakieś jednorazowe sztućce z trzciny cukrowej, albo z plastiku, albo z czegokolwiek innego. Wybierasz sobie tak 10-15 różnych produktów, które są tam dostępne, a następnie tworzysz w swojej głowie, w jaki sposób mógłbym zarabiać na tych produktach. Wejdź z takiego założenia, że dostałeś po prostu
paletę z tymi produktami za darmo. Przyszedł gość i powiedział: słuchaj, masz tutaj ode mnie za darmo te wszystkie rzeczy, zarób na tym i dostaniesz następne, a podzielimy się zyskiem na przykład 50 po 50%, nie? I na tej zasadzie podejść do tego ćwiczenia zupełnie jako fan, jako zabawę. I jak będziesz miał już 3 różne branże, to przejdź do kolejnego ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie będzie podobne, natomiast będzie troszeczkę trudniejsze. Tutaj również poproszę Cię o to, abyś podczas tego ćwiczenia stworzył w swojej głowie 3 przykładowe biznesy w oparciu o ten asortyment, który mijasz w hurtowni bądź w sklepie. Obejrzyj sobie ten asortyment dokładnie, zapoznaj się ze składami tych produktów oraz, co najważniejsze, z informacjami dotyczącymi warunków przechowywania danego produktu. Tutaj musisz wziąć pod uwagę te informacje, planując biznes w swojej głowie. Pamiętaj, że zawsze kiedy masz produkty, które chcesz używać w swojej firmie, na przykład w branży gastronomicznej, to jest najłatwiejszy przykład, żeby to przedstawić, to musisz brać pod uwagę, że sposób przechowywania tych produktów musi być dostosowywany do każdego z nich. Nie możesz przechowywać pomidorów na przykład w temperaturze 20 stopni czy 25 stopni. Znaczy technicznie mógłbyś, natomiast te pomidory bardzo szybko zaczną dojrzewać. Jest dużo takich produktów, których nie powinno się przechowywać w nieodpowiednich warunkach. Załóżmy mrożonki. Mrożonki wymagają jakiegoś mrożenia, prawda? I teraz mrożonki musisz trzymać w zamrażarce. Nie możesz go trzymać w zwykłej lodówce, tych wszystkich produktów. I mówię o tych właśnie rzeczach, czyli w momencie, kiedy tworzysz jakiś biznes, zrób dokładnie te same rzeczy, co w poprzednim ćwiczeniu, nie w pierwszym, w poprzednim, a następnie dodaj do tych 3 branż, które wcześniej ustaliłeś, właśnie podział na te produkty wrażliwe, najbardziej wrażliwe. Jeżeli spodobały Ci się te pierwsze 3 wskazówki, poproszę Cię o to, abyś zostawił łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli chcesz więcej takich filmów jak ten, zasubskrybuj mój kanał, aby nie pominąć żadnych nowych filmów. No i przejdźmy teraz do kolejnej wskazówki. Punkt 4 i 4. wskazówka to: przebywaj w towarzystwie osób, które prowadzą działalność gospodarczą. Tak jak chodzenie po hurtowni z asortymentem Horeca, czyli hotelarstwo, restauracje, catering, skrót, między ludźmi prowadzącymi działalność gospodarczą może zainspirować nas do działania. I teraz za każdym razem, kiedy Ty patrzysz na tych ludzi, którzy chodzą po tej hurtowni tak jak Ty, obserwują ten asortyment, oni robią swoje zakupy tam, ci ludzie mogą nas zainspirować na różny sposób. Teraz patrząc na wybrany asortyment w koszykach tych ludzi, postaraj się ustalić, jakiego rodzaju firmę prowadzą ci ludzie, ci klienci tej hurtowni, których obecnie mijasz. To też jest kolejne ćwiczenie na rozwój kreatywności, które pomoże Ci później w przyszłości stworzyć nowe produkty, nowe usługi dla Twojej firmy. Jest to dosyć istotne z punktu widzenia szukania pomysłu na biznes, dlatego że już samo przebywanie wśród ludzi, w towarzystwie osób, które prowadzą działalność gospodarczą, sprawia, że my sami zaczynamy czuć ten vibe, czuć ten klimat tego właśnie przedsiębiorczego ducha. Kolejna rzecz. Jeżeli pracujesz zdalnie, to odwiedzaj strefy coworkingowe. Postaraj się poznać co najmniej 3 osoby, które tak jak Ty przebywają w takich strefach coworkingowych. Dzięki temu, że poznasz tych ludzi, będziesz mógł zrozumieć, w jaki sposób myślą ci ludzie, jakie mają podejście do życia, jakie mają podejście do biznesu, dlaczego tak naprawdę odwiedzają te strefy coworkingowe. Spróbuj określić ich schemat myślowy, spróbuj określić ich schemat działania w ich firmach, w ich branżach na podstawie waszej rozmowy, tylko i wyłącznie. Być może ci się uda. To jest jedna z takich rzeczy, którą będziesz mógł później w przyszłości wykorzystywać, prowadząc rozmowy kwalifikacyjne z pracownikami. Są również takie spotkania, które odwiedzają głównie przedsiębiorcy, ludzie prowadzący firmę. Wybierz się na takie spotkania dla przedsiębiorców i spróbuj nawiązać jakieś lokalne współpracę między Wami. Poznaj na przykład 3, 4, 5 przedsiębiorców i nawiąż taką
wstępną współpracę w oparciu o produkt lub usługę, którą chcesz oferować. Tutaj wracamy do tego pierwszego punktu, dlatego tak ważne jest, abyś po kolei robił te wszystkie ćwiczenia. Weź sobie najlepiej kartkę papieru, weź jakieś pisadło, coś do pisania, długopis, może nie ołówek, ale coś do pisania, najlepiej długopis i krok po kroku pisz te wszystkie ćwiczenia. Rozpisuj to sobie. To naprawdę pomoże Ci, jeżeli chcesz znaleźć pomysł na biznes, ale zrobić to nie na zasadzie burzy mózgów i 1000 pomysłów, które później będziesz miał na swojej kartce, tylko zrób to bardziej w oparciu o Twoją percepcję, o Twoją tożsamość, żeby było to bardziej spójne z Tobą, żeby to było bardziej tożsame z Tobą. Na takich spotkaniach, kiedy jesteś pomiędzy przedsiębiorcami, nawiązujesz tę współpracę, możesz nawiązać dużo właśnie fajnych znajomości, zawrzeć dużo fajnych znajomości. Dzięki temu w przyszłości będziecie mogli podsyłać sobie klientów. Być może w przyszłości będziecie też zamawiać razem asortyment. Może być tak, że chcesz prowadzić działalność w oparciu o eksport lub import, w zależności od tego, czym chcesz się zajmować. Natomiast w momencie, kiedy jest Was kilkunaścioro, będzie Wam dużo łatwiej wysłać produkt za granicę, na przykład w kontenerze, lub sprowadzić do Polski lub do innego kraju, w którym obecnie się znajdujesz, jakiś kontener z asortymentem, ponieważ będziecie mogli podzielić koszty na kilka firm, na kilka osób. Kolejne ćwiczenie polecam Ci wykonać w domu, w zaciszu, w spokoju. Sprawdź dostępne oferty nieruchomości na rynku. I teraz wybierz sobie kilka portali z ogłoszeniami, gdzie możesz obejrzeć oferty dostępnych nieruchomości, zarówno tych na sprzedaż, jak i tych na wynajem. Skorzystaj sobie z popularnych portali z ogłoszeniami. Znajdź 3 na przykład takie portale. Następnie w oparciu o te portale wyszukaj 3 lokale, które są obecnie na wynajem i są to lokale w Twojej okolicy. Takie, które znajdują się w Twojej okolicy, na przykład w promieniu 50 km. I teraz wykonaj proste ćwiczenie w oparciu o te ogłoszenia, które są dostępne oraz w oparciu o zdjęcia i opis tego ogłoszenia. Ćwiczenie jest dosyć proste. Pamiętaj, znajdź 3 takie ogłoszenia, 3 takie lokale. Spróbuj zaprojektować w swojej głowie wystrój oraz zaplanuj funkcjonowanie każdego z tych 3 lokali, które znalazłeś. Pamiętaj, że podczas tego ćwiczenia to nie muszą być lokale stricte, które będą powiązane z Twoim produktem, z Twoją usługą lub z Twoją branżą. Chodzi tutaj raczej o to, aby móc ćwiczyć. Chodzi tutaj o to, aby móc podjąć się po prostu wykonania tego ćwiczenia, aby tutaj również rozbudzić kreatywność i aby nauczyć się, w jaki sposób planować to. Kiedy przyjdzie moment, w którym będziesz już szukać nieruchomości dla siebie, będziesz wiedział, na co zwracać uwagę, będziesz wiedział, co odrzucać, co będzie dla Ciebie wartościowe w każdym z lokali, w każdej nieruchomości, a co będzie dla Ciebie zupełnie zbędne. W oparciu o opis tego ogłoszenia będziesz też wiedział, jakie informacje są dla Ciebie ważne, a jakie nie. Możesz też te ćwiczenie poszerzyć o odwiedzanie tych miejsc. To znaczy możesz umawiać się z przedstawicielami firm lub z właścicielami prywatnych lokali na odwiedzenie takiego lokalu, aby pójść na rozmowę i obejrzeć fizycznie ten lokal. To też jest dosyć fajna rzecz, dlatego że wtedy zdobywasz umiejętności, które przydadzą Ci się w przyszłości później, kiedy będziesz już prowadził swoją działalność gospodarczą i będziesz chciał na przykład kupić taki lokal. Nauczysz się rozmawiać z przedstawicielami firm zajmującymi się sprzedażą nieruchomości, pośrednictwem sprzedaży nieruchomości lub z właścicielami jakichś tam lokali, nieruchomości, którzy są zainteresowani sprzedażą lub najmem swoich nieruchomości. Każde takie doświadczenie pozwoli Ci w przyszłości zaoszczędzić ogromną ilość pieniędzy.
im więcej odbędziesz takich rozmów z różnymi firmami, z różnymi przedstawicielami, tym więcej doświadczenia i znajomości tej branży pod kątem właśnie wynajmu nieruchomości lub zakupu nieruchomości zdobędziesz właśnie poprzez chodzenie i sprawdzanie, w jaki sposób wygląda prezentacja, w jaki sposób wygląda każda z nieruchomości, na to zwrócić uwagę. Zwróć też uwagę, o której godzinie zazwyczaj umawiają się przedstawiciele handlowi, czy jest to konkretna godzina, czy starają się, aby w lokalu w tym czasie było słońce, czy starają się, aby w lokalu w tym czasie był dzień. Zwróć uwagę też na takie szczegóły, czy jest miejsce parkingowe, czy jest dostępne zaplecze, czy jest dostępne miejsce na takie miejsce socjalne dla pracowników, czy jest dostępna toaleta, czy jest dostępna woda, prąd, jak wygląda stan techniczny na przykład samego budynku, czy był wykonywany remont. Wiesz, bardzo dużo szczegółów, które zaczniesz szukać w oparciu właśnie o swoje doświadczenie, ale najpierw musisz to doświadczenie zdobyć poprzez właśnie chodzenie na takie spotkania. Także najpierw znajdź sobie takie lokale, wykonaj te proste ćwiczenie, o którym wspominałem wcześniej, zaprojektuj w swojej głowie kilka takich lokali. Następnie, jeżeli oczywiście chcesz, umów się na kilka wizyt, odwiedź kilka takich lokali i teraz przejdźmy do kolejnego punktu. Kolejny punkt będzie tak naprawdę podobny, może nie punkt, ale kolejne ćwiczenie będzie bardzo podobne do tego, co było wcześniej. Tu również znajdź 3 ogłoszenia nieruchomości, które są na sprzedaż, tak jak poprzednio były na wynajem, tak znajdź te, które są na sprzedaż. I teraz to mogą być hale magazynowe, budynki biurowe albo jakieś większe kompleksy lub mniejsze nieruchomości. To może być jakiś na przykład stary hangar opuszczony, stare jakieś tego typu nieruchomości. Bardzo często urzędy miasta, urzędy gminy mają swój zbiór nieruchomości, które są tak zwane miejskie nieruchomości, które są właśnie na sprzedaż. Zerknij również na oferty, które prezentuje Urząd Miasta lub Urząd Gminy, dlatego że bardzo często właśnie tam można znaleźć w doskonałych lokalizacjach, w bardzo dobrych cenach nieruchomości, które mogą Cię zainteresować. I teraz wybierz tutaj podczas tego ćwiczenia, wybierz te nieruchomości na sprzedaż, które będą spójne z Tobą i z Twoim produktem. Tutaj dodaj właśnie ten element. Tak jak poprzednio prosiłem Cię o to, abyś to pominął, tak teraz w tym wypadku, w przypadku nieruchomości, które są na sprzedaż, postaraj się znaleźć coś, co jest spójne z Tobą, z Twoją pasją, z Twoją percepcją. Następnie ćwiczenie jeszcze troszeczkę bardziej skomplikujemy. Ustalmy, że na potrzeby tego ćwiczenia stałeś się właścicielem każdej z tych nieruchomości. Z tych 3 nieruchomości. Wybierz 3 nieruchomości i zostałeś właścicielem każdej z tych 3 nieruchomości. I teraz Twoim zadaniem jest zaprojektowanie sposobu funkcjonowania każdej z tych nieruchomości w taki sposób, aby stała się ona dochodowa. I teraz możesz otworzyć dowolną działalność gospodarczą, która jest zgodna z obowiązującym prawem w Twoim kraju, to jest ważne i fajnie, jeśli byłaby ona spójna z Tobą. I pamiętaj, że te 3 nieruchomości, które wybierzesz, to już będzie jedna firma. Nie 3 różne firmy, tylko jedna firma. Niech te 3 różne nieruchomości współpracują ze sobą. To jest kolejne ćwiczenie. I teraz przejdźmy do kolejnego punktu. Poznaj miasto i lokalnych dostawców. Poznanie miasta i lokalnych dostawców oraz możliwie najwięcej przedsiębiorstw, z którymi mógłbyś współpracować, jest dosyć istotne z punktu widzenia rozwoju Twojej działalności na przyszłość oczywiście. Znajdź co najmniej 5 takich firm, z którymi mógłbyś nawiązać współpracę na zasadzie chodzi o firmy, które mogłyby stać się Twoimi dostawcami produktów niezbędnych do działania Twojej działalności. To mogą być małe rzeczy od hurtowni dostarczającej długopisy, kartki papieru oraz wodę dla Twoich pracowników, aż po bardziej specjalistyczne hurtownie branżowe, które będą zajmowały się czymś bardziej skonkretyzowanym i skupionym na Twojej branży.
Znajdź co najmniej 3 firmy usługowe. To będzie kolejna rzecz, kolejne ćwiczenie. Znajdź takie 3 firmy usługowe, z którymi mógłbyś współpracować na zasadzie oddelegowania części Twoich zleceń, części Twoich zadań. Oczywiście z zyskiem dla Ciebie w momencie, gdy Twoja firma się rozwinie. To też jest również bardzo istotne. I teraz zastanawiasz się, dlaczego. Być może się zastanawiasz. Dlaczego właśnie takie ćwiczenie? Dlatego, że na zasadzie wielkich przetargów, na przykład budowy autostrady. Jak wiesz, do budowy autostrady startują wielkie przedsiębiorstwa, są to spółki, które są naprawdę olbrzymie, natomiast te spółki w większości tak naprawdę one osobiście nigdy nie wykonują zadań w ramach powierzonego zadania. Wiesz, jest coś takiego, że startujesz do jakiegoś przetargu, wygrywasz ten przetarg i masz listę konkretnych zadań, które musisz wykonać. To w większości przypadków właśnie te zadania są zlecane mniejszym podmiotom. Już nie chcę wchodzić tutaj też w podział spółka córka, spółka matka, natomiast są podmioty, z którymi będziesz współpracować. I to nie chodzi tylko o firmy i branże, które będą robić tego typu rzeczy, typu postawić wielki biurowiec, postawić jakiś most, zbudować nowe autostradę, jakąś drogę i tego typu rzeczy. Tutaj również mam na myśli przedsiębiorstwa. Załóżmy, że chcesz stworzyć firmę zajmującą się organizacją koncertów, eventów. No to moment, w którym ty masz taką firmę, jest na początku trudny pod kątem tego, że musisz zacząć wszystko od podstaw. Czyli nie masz pracowników, nie masz sprzętu, nie masz samochodów, co też jest ważne, bo przecież sprzęt trzeba przewozić. I żeby zorganizować jakiś duży koncert, to ty tak naprawdę potrzebujesz nawiązać od 5 do 10 różnych współprac. Idziesz do firmy, która zajmuje się nagłośnieniem, idziesz do firmy transportowej, idziesz do firmy, która zajmuje się wynajmem pracowników eventowych, idziesz do jakiejś firmy, która zajmuje się montażem scen, idziesz do firmy, która zajmuje się montażem oświetlenia, nagłośnienia i dzielisz te wszystkie rzeczy właśnie na różne jakieś mniejsze firmy. I załóżmy, że ty tak samo masz jakąś firmę w swojej głowie, masz jakiś pomysł na działalność gospodarczą, to też potrzebujesz nawiązać jakieś takie współprace właśnie na przyszłość, żeby stawiać w swojej głowie możliwość wykonania jakiegoś dużego dzieła, jakichś dużych zleceń i zarobić naprawdę duże pieniądze. I często ty nie będziesz musiał wykonywać tych wszystkich dzieł osobiście. Jeżeli w dobry sposób podejdziesz do tego wszystkiego, tak jak wspomniałem w jednych z wcześniejszych podpunktów, idź na takie spotkania, gdzie będziesz mógł rozmawiać i poznać innych przedsiębiorców, którzy lokalnie prowadzą działalności gospodarcze, tak jak ty, i właśnie takie współprace w przyszłości mogą zaowocować tym, że wspólnie zrobicie jakiś wielki biznes. Dlatego poznanie twojego miasta i lokalnych dostawców w tym mieście również jest ważne. Dlatego, że część tych wszystkich dzieł, tych wszystkich zadań w twojej firmie będziesz mógł oddelegować z zyskiem dla ciebie tym firmom, z którymi nawiążesz współpracę. I tak naprawdę może dojść do momentu, w którym ty jedyne co będziesz musiał zrobić, to dozorować, sprawdzać, czy aby na pewno firmy, którym oddelegowałeś część zadań, wykonują swoje obowiązki. Będziesz bardziej menadżerem. I to w sumie właśnie o to chodzi. Delegowanie zadań jest bardzo istotne. Wykonaj to ćwiczenie, o którym wspomniałem i przechodzimy dalej. Poznaj konkurencyjne firmy w twojej okolicy. Kolejnym ćwiczeniem, które dla ciebie mam, jest stworzenie listy firm, które mógłbyś uznać jako konkurencję w promieniu około 100 km od planowego miejsca prowadzenia działalności gospodarczej, od miejsca, w którym chcesz otworzyć swoją firmę. Zrób badania. To jest dosyć ważne. Na podstawie tej listy wejdź na strony internetowe każdej z tych firm, którą uznasz za konkurencję i zrób badania w oparciu o to, jakie produkty i usługi oferuje każda z tych firm i jakie problemy na rynku rozwiązują
te produkty i te usługi, które te firmy oferują. To jest ważne. Musisz poznać swoją konkurencję, dzięki czemu będziesz wiedział, co tak naprawdę na rynku przynosi pieniądze. Bo pamiętaj, że jeżeli jesteś firmą, która chce wejść na rynek, to ludzie, którzy wykonują jakieś usługi lub sprzedają jakieś produkty, oferują je dlatego, że przynoszą one zysk. I tutaj kolejna rzecz. Napisz, dlaczego wybrana przez Ciebie firma na tej liście jest dla Ciebie konkurencją. To jest ważne. Napisz, dlaczego wybrana firma będzie dla Ciebie konkurencją. Określ też, w jaki stopniu konkurencyjna firma będzie oddziaływać na Twoją firmę. Jak bardzo ta firma, którą wskazałeś, jest dla Ciebie konkurencją. Jak bardzo? Zastanów się nad tym. Co możesz zrobić, aby być bardziej atrakcyjnym dla klienta niż Twoja konkurencja? Postaraj się, aby cena Twojego produktu lub Twojej usługi, jeżeli myślałeś o cenie w tym momencie, postaraj się, aby cena nie była wskaźnikiem ostatecznym wpływającym na element konkurencyjności na rynku. Oczywiście są takie branże, gdzie cena jest tym kluczowym czynnikiem, ale to jest tak jak cena nie zawsze gra tą kluczową rolę, tak, to jest dokładnie ta sama sytuacja, kiedy mamy dwie firmy i obie firmy chcą zatrudnić pracowników i obie te firmy oferują dokładnie tę samą pensję pracownikom. I teraz co zrobić, aby przekonać do siebie pracownika? I jedna firma pójdzie w stronę socjalu, czyli owocowe czwartki, jakieś tam tego typu rzeczy, a druga firma nie będzie robić tych rzeczy, ale pójdzie bardziej w aspekt lepszej atmosfery w pracy i jednocześnie systemu motywacyjnego, premiowego systemu motywacyjnego, podczas którego pracownik realnie może wypracować sobie dodatkowe środki finansowe, dodatkowe pieniądze w oparciu o swoją pracę, ale mówię tu o realnych zasobach, które może zmienić, które może wprowadzić do firmy i zmienić swój stan zarobków. A właśnie tego typu rzeczy poruszymy w przyszłości, nie w tym momencie. Ok, jeżeli wykonasz ćwiczenie związane z Twoją konkurencją, przejdźmy dalej. W kolejnym punkcie chciałbym, abyś skupił się bardziej na sobie. Pasje, słabe strony, silne strony. Na pewno słyszałeś o tym wszystkim w przeszłości, dlatego teraz poproszę Cię, abyś stworzył listę wszystkich swoich pasji, które mogą pomóc w prowadzeniu firmy, którą planujesz otworzyć. Zastanów się nad swoimi mocnymi stronami, które są Twoimi atutami i pomyśl, w jaki sposób Twoje atuty wprowadzą wartość dodaną do oferty, którą chcesz stworzyć dla swoich klientów. Co dalej? Zlokalizuj swoje słabe strony. Tutaj również poproszę Cię o to, abyś stworzył listę słabych stron, a następnie zastanów się, w jaki sposób mógłbyś pracować nad sobą samym, aby polepszyć swoje umiejętności i wyeliminować znaczenie swoich słabych stron. Jeżeli będziesz pracować nad swoją piętą achillesową, to konkurencji będzie dużo trudniej atakować Ciebie. Zwróć na to uwagę w przyszłości, kiedy będziesz właśnie prowadzić już swoją działalność gospodarczą, aby poprzez rozwój osobisty, poprzez eliminowanie swoich słabych stron lub ograniczanie swoich słabych stron, na przykład pójdź na jakiś kurs. O właśnie, kolejna rzecz. Utwórz listę działań, których podjęcie pomogłoby Ci rozwinąć Twoje silne strony oraz wyeliminować lub zminimalizować słabe strony. Następnie podejmij swoje pierwsze działania zmierzające do rozwoju jednej silnej strony i zminimalizowania wpływu jednej słabej strony. Jeżeli wykonasz to ćwiczenie, polepszysz swoją osobistą wartość. To będzie teraz dziwnie troszeczkę brzmieć, natomiast chodzi o to, aby stać się dużo bardziej wartościową osobą z punktu widzenia tego, co możesz zaoferować na rynku. Są takie działalności gospodarcze, które będą od nas wymagały zatrudnienia pracownika.
Dlatego kolejnym punktem jest zbadaj rynek pracy i dostępność pracowników. Zbadaj lokalny rynek pod kątem dostępności pracowników, którzy są wykwalifikowani w Twojej branży. Jeżeli zajmujesz się jakąś branżą, która jest bardziej specjalistyczna, zanim rozpoczniesz działalność gospodarczą, sprawdź, czy jest dostępny pracownik, który tak naprawdę będzie mógł wykonywać obowiązki w Twojej firmie, jeżeli taki pracownik będzie potrzebny. Bo jeżeli stworzysz przedsiębiorstwo, a nie będziesz mieć mocy przerobowych, nie będzie pracownika, to możesz wpaść w taką spiralę, wpaść do takiego miejsca, w którym będziesz jednoosobową działalnością gospodarczą, która będzie się różniła od etatowego pracownika tylko tym, że będziesz więcej obowiązków związanych z prowadzeniem firmy miał na swojej głowie. A nie chcemy chyba tego, prawda? Nie chcesz być pracownikiem etatowym na swojej działalności gospodarczej. Nie po to się w sumie stwarza nowe miejsca pracy, nowe działalności gospodarcze, nowe firmy, żeby pracować jako jednoosobowa działalność gospodarcza, tylko głównie po to, żeby móc się rozwinąć i móc rosnąć, zatrudniać innych pracowników, móc szukać okazji do tego, aby to inni pracowali na Twoje marzenia, a nie żeby ktoś zatrudniał Ciebie, żebyś pracował na marzenia i spełnienie ich marzeń, prawda? Dalej. Stwórz listę wszystkich stanowisk pracy, które będą dostępne w Twojej firmie, którą chcesz stworzyć. Jeżeli będziesz prowadził firmę jednoosobową, opisz stanowisko, które będziesz zajmował osobiście. Może właśnie będzie tak, że to będzie Twój główny cel, żeby stworzyć jednoosobową działalność gospodarczą i będziesz chciał pracować jako etatowy pracownik w swojej własnej firmie. W porządku. To jest Twój pomysł i szanuję to. W porządku. Nie każdy chce zatrudniać pracowników. Natomiast jeżeli chcesz zatrudniać pracowników, to opisz to stanowisko, bo być może w przyszłości będziesz chciał zatrudnić kogoś, kto zajmie Twoje miejsce, a Ty zajmiesz się czymś innym. Dla każdego ze stanowisk, które wypisałeś w Twojej firmie, tak jak sobie to wszystko planujesz, utwórz zbiór cech pożądanych na danym stanowisku. Jakie cechy powinien mieć pracownik na danym stanowisku pracy? Następna rzecz. Dla każdego ze stanowisk utwórz listę obowiązków służbowych, które chcesz, aby wykonywali Twoi pracownicy. Bardzo często jest tak, kiedy prowadzisz rozmowy rekrutacyjne, rozmowy o pracę, przychodzą do Ciebie pracownicy, tak naprawdę jeszcze nie Twoi pracownicy, ale przychodzą kandydaci na pracownika i zadają Ci pytanie, co będzie należało do listy moich obowiązków. I teraz, jeżeli Ty wcześniej stworzyłeś taką listę, na przykład podczas tego ćwiczenia, to lista obowiązków służbowych jest właśnie tym, co możesz przedstawić tym kandydatom na pracownika. Określ, jak zatrudnienie pracownika, to będzie kolejna rzecz. Określ, jak zatrudnienie pracownika wpłynie na rozwój Twojej firmy. Zastanów się, czy w danym momencie zatrudnienie pracownika jest dla Ciebie niezbędne. Jeżeli tak, ustal, jak przeniesienie części Twoich obowiązków na pracownika wpłynie na Twój czas pracy. Jak to się zmieni, jak zatrudnisz pracownika? Co się zmieni? Zastanów się, w jaki sposób możesz zainwestować ten uwolniony czas w rozwój firmy. Jeżeli masz pracownika, masz więcej czasu, co możesz zrobić, aby rozwinąć firmę? Spróbuj znaleźć co najmniej 3 takie możliwości, które rozwiną Twoją firmę, jeżeli zdobędziesz dodatkowy czas poprzez zatrudnienie nowego pracownika. Jesteśmy teraz w ostatnim punkcie. Zbadaj rynek i zainteresowanie. I teraz chciałbym Cię poprosić o to, abyś skupił się już bardziej stricte na tych pomysłach, które dotyczą Twojego pomysłu na biznes i poruszymy teraz kwestię Twojego produktu, który masz w głowie lub Twojej usługi, którą masz w głowie. Pierwsze, co chciałbym poprosić Cię, abyś zrobił, to wybierz 3 portale ogłoszeniowe, na przykład takie mniejsze portale, lokalne strony
I na tych portalach umieść testowe ogłoszenie oferujące sprzedaż Twojego produktu lub Twojej usługi, aby zbadać rynek i poziom zainteresowania na rynku. To jest dosyć fajne ćwiczenie, które pokaże Ci, czy to, co chcesz tak naprawdę oferować klientom, będzie miało zbyt. W przypadku... Właśnie, i teraz załóżmy, że piszą do Ciebie ludzie i są zainteresowani tym produktem, to co zrobić? W przypadku, gdy zgłoszą się pierwsi klienci. Otóż odpisz zainteresowanym, że produkt jest obecnie niedostępny. Zaproponuj też tym ludziom, że jeżeli pojawi się produkt, niezwłocznie odezwiesz się do tych osób, do klienta i zaoferujesz sprzedaż tego produktu. Dzięki temu zabiegowi masz już pierwszego letniego klienta. I to całkowicie za darmo. Zrób to samo dla usługi. Jeżeli nie chcesz oferować produktów, tylko chcesz oferować usługi, zrób dokładnie to samo. W przypadku usług możesz powiedzieć, że zainteresowanie jest w tym momencie spore i nie jesteś w stanie określić, kiedy będziesz w stanie zająć się usługą. Po prostu, że masz tak dużo zleceń, że nie jesteś w stanie, kiedy możesz się podjąć kolejnego. Możesz wspomnieć też o tym, że w momencie, gdy zwolni się jakieś miejsce lub pojawi się pierwszy, lepszy termin, to niezwłocznie odezwiesz się do zainteresowanego usługą klienta. Możesz też od razu określić szacowaną datę realizacji takiej usługi w oparciu o planowaną datę otwarcia swojej firmy. Czyli załóżmy, że masz ogłoszenie, które wystawiłeś w połowie marca, ktoś się tam zgłosił, chce, abyś wykonał usługę, na przykład położenia kostki brukowej przed jego domem. I mówisz, że w tym momencie nie wiesz, kiedy będzie możliwy jakiś tam bliski termin, ale odezwiesz się mniej więcej i podajesz datę, wiesz, że otwierasz firmę 1 kwietnia, to podajesz datę na przełomie marca i kwietnia, będę wiedzieć już coś więcej i możesz na przykład udać się też od razu na spotkanie, kiedy klient jest zainteresowany tym, żeby wykonać właśnie, zlecić Tobie wykonanie usługi, to możesz umówić się na oględziny miejsca, które będziesz później odwiedzać jako miejsce pracy i oglądasz to miejsce i na miejscu już mówisz stricte klientowi, że myślisz, że na przełomie marca i kwietnia będziesz mieć jakiś wolny termin, bo być może uda się coś szybciej skończyć i dzięki temu będziesz mógł rozpocząć tą działalność, tak naprawdę realizację tego zlecenia dla tego klienta. I tak naprawdę to nie jest oszukiwanie klientów, dlatego że Ty nie sprzedajesz produktu, którego nie masz i jednocześnie też nie sprzedajesz usługi, której nie masz do momentu, kiedy nie prowadzisz działalności gospodarczej. Jest to po prostu badanie rynku, które robi ogromna ilość firm i polecam Ci również sprawdzić, czy Twój produkt lub Twoja usługa będzie miała jakiekolwiek zainteresowanie, zanim zainwestujesz ogromne ilości pieniędzy w maszyny, w sprzęt, w jakieś środki trwałe, które będzie później trudno spieniężyć w momencie niepowodzenia Twojej działalności gospodarczej. Dlatego najpierw to sprawdź. Dobrze, to by było na dzisiaj wszystko, jeśli chodzi o ten film. Jeżeli spodobał Ci się ten film, zostaw koniecznie łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli chcesz więcej takich filmów jak ten, stricte biznesowych, polecam Ci, abyś zasubskrybował mój kanał, aby nie pominąć nowych filmów. Zostaw komentarz poniżej i napisz, który z punktów był dla Ciebie najbardziej wartościowy. I proszę Cię o to, abyś podzielił się tym filmem ze znajomymi i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!